Tuaj txog ntawm qhov dej tsag tsag na, nplooj ntoo zeeg tshav tshaw xwb, nyuaj kawg li. Qhov dej tsag tsag, qhov dej poob tsag pem kuv coj nej mus saib na. Ces tuaj tim no tuaj mas nyuaj kawg nkaus, kuv tuaj no tuaj twb yog muaj 30 nas this lawm. Kuv coj nej mus saib qhov pem no, no mas txaus ntshai kawg nkaus li. Nyuaj kawg nkaus qhov no, dej poob tsag no pem na. Kab twb muaj li 10 mev los yog 15 16 mev na, pab saud lawm, pab saud no na. Kuv los sab kawg nkaus thiab, xyoo tshiab kuv thaij kuv tuaj nej saib li na. Qhov ntawm no kuj qab, kuv tuaj no tuaj tim no, tuaj nkag rau hauv no xov kev rau qhov twg tuaj tshwm no. Koj tau no, no, kuv coj nej mus saib tid, hauv xwb xwb txawv kawg nkaus li. Nyuaj tas, no zoo nkauj, tej tias tuaj ntoo ntses hauv lub no na. Plab qhov no tib tib. Peb cov cov tuaj noj ntses saib saib li hauv na.